jadi lapar lihat ikan. Ayo mau mati beb. Kurusan ya sekarang iya. Makan nanti. Mar. Nih, tuh matanya. Enak juga. Setelah bawa airnya di curly dulu. Besok hari Sabtu. Ikannya gede banget nih. Enak banget. Udangnya enak banget. Kepala ikannya enak banget. Sumpah. Kepalanya enak banget coy. Nggak ada. Ini kayaknya ikan kerapu. Ikan kerapu. Gak bisa makan jengkol. Mules. Beri di resto ini.
Habis ini ganti kok. Enak banget udangnya. Makan bareng nggak? Antara lapar sama beda enak dikit ya. Aku bisa masak. Cuman kalau bisa beli lebih cepet. Enak banget, capek. Makan aja bisa capek ya. Lapar gue, sumpah. Lihat, jam 2 malam. Katanya enak banget, ini kepalanya. Kepo banget. Ntar lagi lapar ya. Nasinya. Ayo makan tuh. Ikan. Ayo, Mam. Enak banget. Udangnya enak banget. Nggak habis gue sendiri. Bisa ada. Sebelah. Nggak habis.
Enak banget. Iya, sahur. Oh. Enak banget. Ini beli di restoran. Iya, baju tidurnya nggak ganti. Soalnya aku nggak kemana-mana. Nggak, Grey nggak doyan. Jadi lapar. Iya, sahur. Ayo makan bareng. Berasa nonton mukbang. Dari kepala langsung pindah tanpa jeda. Ini dagingnya. Ini kepalanya udah hilang. Tuh. Aku udah mandi. Tuaan berarti itu jengkolnya. Enggak, walaupun tua, walaupun muda nggak bisa. Sakit perut. Baju dinas. Ini bukan baju dinas. Matanya nih enak. Matanya enak banget. Apel buat besok pagi siapin. Ada di kulkas. Tuh lihat deh. Oh. Udang. Udangnya yang dulu tau. Daripada besok kalau gue tidur ini lapar,
besok pagi bangun kelaparan banget, pasti sampai lambung gue naik, asam lambung. Karena gue pernah makan malam takut gendut, tapi lambung gue kena. Enggak dulu deh, mending gendut daripada lambung gue kena. Suka ngambil kepala atuh. Matanya satu lagi. Matanya satu lagi. Kok bisik-bisik katanya ASMR ke atas. Tuh pada ganggu sama Grey.